Ini hujan, bukan air mata. Awal bulan Oktober, awal dari semua kesuraman. Karena awan sedang tidak ceria hingga meneteskan air mata. Ketika saat itu juga kilat menyambar, petir menggelegar, dan saat itu ketakutan dan angin dingin datang bersama. Kini semua tak dapat berbincang-bincang, bercanda tawa di luar rumah. Hanya ada kesunyian, kegelapan, dan suara gemuruh hujan. Dan kegelapan, kesunyian, dan suara gemuruh hujan itu akan kita rasakan sampai Mei mendatang. Tetapi bukan karena tangisan awan ini kita tidak dapat bergembira. Karena pasti dari rumah, hotel, apartemen, bahkan kontrakan, kita mendengarkan keceriaan. Karena setiap hari silih berganti, pasti ada senyuman dan candaan.